N be Abdoulaye Bah, n be a soto la layinoo to, miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be ɲaamiŋ na Dankonko le, miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ APRC la kansuloolu ti wo dulaa to. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a buloo maa NPP la Fafa Ceesay de. Ka a fo a ye ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu te support soto noo, warantu ite faasaari dii noo la President Barrow la ntelu la jamaa faŋo la. Bayiri ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ntelu la tiya kodoo le be i la kabiriŋ peesaroo ke hani saayiŋ, a ka munta i maŋ n na tiyolu joo. N naata nuŋ ko ŋa Abdoulaye Bah, ŋa a soto layinoo to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲiniŋ. Bah, i be live King FM Radio 94.7. Ok, Jarra, Jarra. Alhamdulillah. A ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani baake, kabiriŋ Fafa Ceesay a kumata. A ye a fo faŋ ko moolu mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le oppositionolu ti, President Adama Barrow, i te a gaɲe noo la, i maŋ kontaani Fafa Ceesay la wo kumakaŋolu la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ kontaani? N ka meŋ fo wo leŋ, kabiriŋ Fafa Ceesay a kumata kibaari bundaalu ye ka a fo i ye oppositionolu te President Barrow bondi noo la jaŋ, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kontaani ɲiŋ kumakaŋolu la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ kontaani Fafa la kumandiroo ɲiŋ na? Fafa wa? Haa. Fafa mu, i ye a loŋ niŋ i be moo maakoyi la, a maakoyi niŋ miŋ ye a loŋ ko kana a jiibee ko ite be place ɲinoo la doroŋ, i be moo maakoyi kaŋ i la interest kamma doroŋ. 2006, Fafa tarata jaŋ ne, a be tiya, a be sekkoolu be a bulu nuŋ jaŋ, saatewo ɲiŋ ɲaamiŋ na Tuubaa le. A be peeseroo la nuŋ jee le. So, saayiŋ ntolu la tiyolu faŋo, a ye tenna wolu tiyolu maŋ joo noo. A juloo be a la ne, saayiŋ a maŋ soŋ na, anduŋ ntolu senelaalu mennu ye a loŋ ko, senelaa niŋ i ye a la hakkoo taa, i ɲanta a joo la wo la. Bari fo a la kumakaŋo a ye meŋ fo ka a fo oppositionolu te President Barrow a jindi noo la a la palaasoo to. Wo niŋ tiya kuwo ɲiŋ, wolu ye ɲoo soto muŋ ne la? A ko? A fo a la kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo ko oppositionolu te President Barrow boyindi noo la, wo niŋ tiya kuwo ɲiŋ ye ɲoo soto muŋ ne la? Hani development kiliŋ miŋ ye a loŋ ko President Barrow le ye a ke jaŋ, wo te jaŋ foloo. Jee, President Barrow maŋ development ke ɲaamiŋ na Dankonko? Hani kiliŋ a maŋ a ke jaŋ, a ye meŋ tara jaŋ, a bee mu APRC time le ye ɲiŋ ke jaŋ. Hani development kiliŋ, a te kiliŋ fo noo la miŋ ye a loŋ ko Barrow le ye wo ke jaŋ ɲaamiŋ na Dankonko jaŋ, a te jaŋ. Bayiri hani bii ite be APRC le, hani saayiŋ, fo APRC la semboo niŋ NPP la semboo wo maafaŋo la a be ɲaadii le? Bayiri ite be APRC le hani saayiŋ, APRC niŋ NPP la semboo ɲiŋ a be ɲaadii le ɲaamiŋ na Dankonko? Still now, hani saayiŋ, ntolu la moolu bi jaŋ ne, i be siyaariŋ jaŋ ne, hani saayiŋ. So, because ntolu ye meŋ expect nuŋ ɲiŋ mansakundaa to, i maŋ naa wo je. So, saayiŋ, first time, jamaalu bota nuŋ jee le, miŋ ye a loŋ ko APRC moolu le, i bota nuŋ jee. But after last minute, i ye meŋ expect, i maŋ naa wo je kaŋ, i naata disappointment o meŋ soto jee. Wo le ye a tinna moo jamaalu bota naŋ jee saayiŋ, doolu muruta APRC, doolu muruta GDC, doolu be UDP. Mister Bah, fo jee maafaŋo la saayiŋ teŋ, i ye a miira nuŋ ko Fafa, i ka a faramansanta jee baake, anduŋ moo jamaalu bi jee i ye a la kuwo taa. Niŋ a tara nuŋ ko a be NPP, i ye a miira a te ali siŋolu bondi la ali koto? A maŋ faramansa jaŋ de, hani a maŋ soto noo jaŋ. Ate doroŋ ne be i ye, i be kumoolu fo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. A maŋ faramansa jee? Hani a maŋ faramansa jaŋ, fereŋ, fereŋ, fereŋ. Because moolu ye meŋ expect nuŋ, aniŋ i ye meŋ je, wo maŋ ke kiliŋ. I ye a fo le kabiriŋ 2006, ka naa fo saayiŋ i ko ali la tiya kodoo, wo le be Fafa la. Fo ali buka a fo a ye? Hani saayiŋ wo maŋ joo. A ko a buka naa nuŋ jaŋ faŋo la, a buka naa nuŋ ɲiŋ 2 years, 3, 2 years le a futata la, a kumaasita ka naa naŋ jaŋ. Bari kabiriŋ a ye wo ke, a bota naŋ jaŋ, a taata, a maŋ so. A buka naa naŋ jaŋ faŋ saayiŋ. A buka naa? A buka naa nuŋ jaŋ. A fo, ok. Fo keeɲaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ka Fafa tuumi wo le la teŋ. Fo wo le ye a saabu atelu meŋ be ɲaamiŋ na Dankonko, ali maŋ lafi ka karte fayi NPP ye? N ko fo keeɲaa miŋ ye a loŋ ko ali ka Fafa tuumi wo le la, fo wo le ye a saabu ali maŋ lafi ka karte fayi NPP ye wo maafaŋo la baŋ? A ka munta line o ɲiŋ a bi taa kaŋ baati le, wo le ye a tinna a maŋ tara beteyaariŋ saayiŋ tenteŋ. Janniŋ Bah, Abdoulaye Bah miŋ ye a loŋ ko ate mu APRC la kansuloolu ti ɲaamiŋ na Dankonko. A ka munta a ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ a maŋ kontaani Fafa Ceesay la kuwo la. Kabiriŋ a ye a fo, wo mu NPP mu dulaalu ti daamiŋ, wo le ye a tinna Fafa Ceesay, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu la tiya kodoo le faŋo be wo la, wo kamma la faŋ, wo te moo bondi noo la i la maafaŋo la. N naata nuŋ ko ŋa a soto koteke, janniŋ n be finti la studio ɲiŋ kono, n si a dundi. Hani bii ka tenteŋ kibaaroolu ɲiŋ na doroŋ, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Vice President ti bankoo kaŋ, i ka a diyaamuta GRTS la. I ko a be kuma ke waatoo meŋ na Vice President Doctor Isatou Touray, i ko a ko kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i kotoo doo le ka a la kumakaŋo la i ye a yitandi. I ko Vice President Doctor Isatou Touray, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamuta le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko maani jindoo be ke kaŋ nuŋ ate ɲiŋ bayee to meŋ mu McCarthy Square ti. Kabiriŋ a ye a fo nuŋ, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye niikuyaa baa soto fondinkewolu la karoo la. Ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ moo soto meŋ be i maakoyi la ka maanoo jindi walantuma ka a selendi kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko walantuma i ka naa deemaaroo dii banku moolu la a yitandi. A ko moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ wo dulaa ɲiŋ to. Wo ye fondinkewolu meŋ mu ti, i maŋ ke Gambiyanoolu ti, walantuma i maŋ ke banku diŋo ti, anduŋ wolu le ye wo reberesi ye dookuwo ɲiŋ ke i ye a fo. Bari i ko Vice President Doctor Isatou Touray kabiriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a jalayi a kumakaŋo ɲiŋ na baake, ka a fo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka wo fo, bayiri ɲiŋ mu dookuu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta fondinkewolu, wo maŋ ɲaŋ ke la la dookuwo ti i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ moo jamaalu naata Vice President Doctor Isatou Touray i ye a jalayi baake, faŋ doolu bi jee i ye a kumandi ka a ye boloo seyi i ye a yitandi. Bari i ko Doctor Isatou Touray a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be diyaamu kaŋ GRTS, i ko a maŋ moo boloo seyi ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ na. Bari a ye meŋ fo wo le a la kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. A keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i kotoo doo le ka a la i ye a yitandi. I ko Doctor Isatou Touray a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko a be tenturoo niŋ jayiroo fayi la tankoo la dookuulaalu kaŋ. Mennu ye a loŋ ko a ko wolu kummaayaata nuŋ ɲiŋ kuwo kono baake. Puru ka a je faŋ ko i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ luŋ labaŋo i ɲaa ye meŋ je aniŋ wolu naata deemaari koteŋo meŋ dii i la. A ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata nuŋ baake itelu la karoo la a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ Doctor Isatou Touray, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko naata nuŋ ko i mu ɲaatonkoo ti. Waatoo doo bi jee a ka beteyaa le i ye tooɲaa sabatindi, walantuma i ye kumoo fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko i ye i ɲaa loo i siŋ kumbaa kaŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, walantuma miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa ite fee i ye a yitandi, a ye a fo. Doctor Isatou Touray ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko ntelu la dookuwo leŋ, puru ŋa ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ŋa tooɲaa fo walantuma kuwolu naata naŋ ɲaameŋ, ŋa maa la wo ɲaama a yitandi sakontuma, naata nuŋ ko m be hataajoo kono i ye a yitandi. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti wo leŋ Doctor Isatou Touray, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kumakaŋo a ko a ye meŋ fo, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i kotoo doo le ka a la de, ate ye meŋ fo aniŋ i naata a fintindi ɲaameŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Freedom newspaper wo le ye a safee, a ko I was removed from my diplomatic post because Darboe and co thought I was a Jola. General Lamin Bojang wo le ye a fo, a ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi nuŋ a la palaasoo to le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko Ousainou Darboe aniŋ a dooɲoolu, wolu ye a miira nuŋ ate mu Joolaa le ti, a tara ate mu Mandinkoo le ti, i ko General Lamin Bojang ye a yitandi. I ko ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu former Gambia Armed Forces la diplomat ti, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a mu nuŋ soojaaroo le ti anduŋ ɲaato domandiŋ ke. A naata ke diplomat ti, walantuma a tarata siiriŋ Gambia tooyaa la banku doo kaŋ meŋ ye a loŋ ko wo le mu Saudi Arabia ti. A yitandi ko UDP la ɲiŋ mansakundaa, walantuma UDP tambita mansakundaa meŋ noo to, wo ɲaato, a ko wolu keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu ye ate je le ko ate mu Joolaa le ti, a tara nuŋ ko a mu Mandinkoo le ti, i ko a ye a fo Freedom newspaper ye. I ko a ko UDP la ɲaatonkoo meŋ mu Ousainou Darboe ti, kabiriŋ wo be nuŋ Foreign Affairs, a ko wo time ate ɲiŋ General Lamin Bojang wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo ye ate bondi a la palaasoo to a yitandi. I ko a ko Darboe a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko waatoo nuŋ, kuwolu be nuŋ diyaariŋ, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ko president diŋo le wo ti. Walantuma a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kaŋo be ate le bulu President Adama Barrow la mansakundaa kono a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ waatoo bee la, mansakundaa ka taama ɲaameŋ faŋ Darboe ye kambaa le soto jee i ye a yitandi. I ko General Lamin Bojang a be diyaamu kaŋ Freedom newspaper la radio programme ɲiŋ ye waatoo miŋ na, a yitandi faŋ ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye mantooroo soto UDP la employment discrimination, walantuma ka moolu tomboŋ niŋ ɲaa la, walantuma ka moolu bondi niŋ ɲaa la, ɲaalu miŋ ye a loŋ ko a niŋ siloolu foota ɲoo kaŋ, a ko UDP ye meŋ ke ate ye mantooroo soto jee le a yitandi. A ko bayiri faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko meŋ ye a taa nuŋ dookuwo la, wo le mu former president Yaya Jammeh ti, anduŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ Ousainou Darboe naata ka ke vice president ti bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ fanaŋ a ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko kaŋo be nuŋ ate le bulu president yaa la, walantuma kaŋo be nuŋ ate le bulu President Barrow la mansakundaa ɲiŋ kono, a ko keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a bondi a yitandi. A ko i ye a miira nuŋ faŋ nte mu Joolaa le ti, a tara nuŋ ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wuluuta Mandinkoolu le kono, anduŋ nte mu Mandinkoo le fanaŋ ti a yitandi. Ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko tooɲaa la nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ m mu Mandinkoo le ti. M baamaa mu Fuloo le ti, anduŋ m faamaa mu Mandinkoo le ti a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye m bondi n na palaasoo to bayiri i ye a miira nte mu Joolaa le ti a yitandi. A ko waatoo miŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe wo mu foreign minister ti wo temboo ɲiŋ na, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a la recall letter, walantuma leetaroo i ye a kumandi meŋ na ko a si seyi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a daliiloo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo ko i ye ate bondi wo daliiloo la, wo le mu faŋ i ye ate miira nuŋ Joolaa le ti, i ko Lamin Bojang ye a yitandi. I ko ɲiŋ retired General Lamin Bojang ate denda ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko miiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be Ousainou Darboe ɲolu kono nuŋ, wo le mu faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate mu former president Yaya Jammeh la general le ti, walantuma itelu le ye a deemaa nuŋ, wala itelu le ye a sembentuyaa nuŋ bankoo ɲiŋ kaŋ a yitandi. I ko ate ɲiŋ Brufut born native miŋ ye a loŋ ko i ko a bota Brufut le, Gambia Action Party la presidential candidate, i ko a ye a yitandi. Bojang ate denda ka a fo waatoo meŋ na a yitandi faŋ ko credible sources, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le sutiyaata kuwolu la baake, i ye a fo a ye faŋ ko mansakundaa walantuma miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ousainou Darboe aniŋ a dooɲolu ti, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi a la palaasoo ɲiŋ to. Bayiri ate ɲiŋ UDP leadership in Barrow's government, UDP la kuntonkoolu be meŋ mansakundaa kono, i ye a miira ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a mu Joolaa le ti a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ i la miiroo ɲiŋ naata i fayi le, bayiri ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Joolaa ti, i ko a ye a yitandi. I ko Bojang ate denda ka a fo waatoo meŋ na, a ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be nuŋ kansuloo general yaa la Gambia bankoo tooyaa la, ate ɲiŋ Jidda a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko palaasi fula ka munta wo le be nuŋ a bulu, walantuma ate le fanaŋ mu nuŋ deputy ambassador wo temboo ɲiŋ na janniŋ i be a bondi la. A ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ kabiriŋ a be nuŋ jee, i ye a miira nuŋ walantuma i ka a je le ko ate mu Yaya Jammeh la soojaaroo le ti, anduŋ Aduŋ faŋ a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a miira nuŋ a mu Joolaalu ti, a ye a yitandi. I ko General Lamin Bojang kabiriŋ a be diyaamu kaŋ Freedom ye, a ye a yitandi faŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a muruta naŋ Gambia. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko moo meŋ sutiyaata kuwolu la baake, wo ye a fo le faŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa wo too fo la, bari kabiriŋ a niŋ wo kacaata, wo ko a ye ko ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i bondi i la palaasoo ɲiŋ to le. Bayiri i ye a miira ite mu Joolaalu ti, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko wo ɲaama le i ye a recall walantuma i ye a murundi naŋ, anduŋ i naata naa sack walantuma i ye a bondi a la palaasoo to, a ye a yitandi. A ko dictator Jammeh came from a minority. I ko former president Yahya Jammeh a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko a bota ate ɲiŋ siindiŋolu le kono, walantuma a bota siyo le kono miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ wara baake, a ye a yitandi. Bari a ko wo ɲaama faŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko ate ye a fo faŋ kabiriŋ Ma Sanneh Kinteh wo naata ate ɲiŋ soojariyaa la, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta moo jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Mandinkoolu ti, a ye wolu le sembentuyaa jee, i ye a yitandi. Bari i ko Bojang a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko Ousainou Darboe ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a si a taa bondi noo la jee, ko wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wo le be a la bondoo kooma, i ko Lamin Bojang ye a yitandi. Bojang ko a niŋ Ousainou Darboe kacaa walantuma kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i benta nuŋ, a ye a yitandi ko kabiriŋ Darboe a taata nuŋ Saudi Arabia aniŋ President Adama Barrow, a ko Darboe la keeɲaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke a kaŋ, a mu keeɲaa dimindiŋ baa le ti, anduŋ Darboe ye a dooyandi nuŋ baake wo jamaa kono kabiriŋ i be nuŋ Saudi, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko President Adama Barrow niŋ a la officialolu, walantuma aniŋ a la mansakundaa dookuulaa doolu, kabiriŋ i be nuŋ siiriŋ ɲiŋ dulaa to, a ye a yitandi. A ko his behavior towards me was arrogant. A ye keeɲaa miŋ ye a loŋ ko Ousainou Darboe ye wo le ke n kaŋ, a ka munta faŋ waramaaɲaa le ti, i ko a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko a la remark walantuma kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fanaŋ ke a kaŋ jee, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a yitandi a la ko a be a bondi la a la palaasoo ɲiŋ to le, a ye a yitandi. Lamin Bojang a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ temboo la faŋ, ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo temboo ɲiŋ na, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye Gambia diŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo diŋo kanandi le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko Saudi la government, i ɲanta ka wo kaŋo kuntu la nuŋ, walantuma i ɲanta wo faa la le nuŋ, a ye a yitandi. Bari a ko Ousainou Darboe, ate la ɲiŋ deemaaroo walantuma ɲiŋ sembentuyandiroo walantuma deemaaroo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke ɲiŋ Gambia fondinkee la, fo wo kanata faa la, Ousainou Darboe maŋ kontaani wo kuwo la, walantuma wo maŋ a jayi ka a tentu wo kuwo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. I ko Bojang a tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ko Darboe wo le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le tambita nte la bondoo ɲaato, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ko ate mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ dispensation naata walantuma mansakundaa ɲiŋ naata, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye crucial role walantuma a loodulaa baa bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo le taa fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ i be a recall la ka a muruŋ naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Kibaari taalaa ko kabiriŋ a ye a ɲininkaa ka a fo a ye fo ite mu Joolaa le ti baŋ? Lamin Bojang a ko a ye nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko nte mu Mandinkoolu ti. Anduŋ faŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n baamaa mu ate ɲiŋ Fuloolu ti. Anduŋ nte mu Bojang Sankaranka le ti, a ye a yitandi. A ko a ye taarikoo bi jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kaŋ sisoo konkoyi la, bari ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be sabatiriŋ ne, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na ko ate ɲiŋ Panderi Baye, a fo a ye faŋ ka a fo a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la nte koleyaa kuu ti. Walantuma kuwo te n dimi la n naata nuŋ ko i ko n ye mu Joolaa le ti, a ye a yitandi. Bari nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sii kuwo, n buka n daa dundi a kuwo ɲiŋ to baake, anduŋ faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa mantooroo laa la n kaŋ. Walantuma kuwo ɲiŋ maŋ taa n sunu la n naata naa ye n kumandi siidoo to la, a ye a yitandi. A tententa ka a fo waatoo meŋ na Bojang i ko a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a reinstate walantuma i ye naata a murundi a la palaasoo to. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko former vice president meŋ mu Ousainou Darboe ti, i ko i ye a bondi a la palaasoo to daa la UDP dooɲoolu, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko Bojang, i naata a samba Russia daa miŋ ye a loŋ ko a mu nuŋ deputy ambassador yaa la, fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a be resign walantuma a be bo la mansakundaa ɲiŋ kono. Anduŋ saayiŋ teŋ i ko ate le mu Gambia Action Party la presidential candidate ti, a fo Freedom newspaper. Kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le mu i ko Lamin Bojang miŋ ye a loŋ ko ate le mu general ti, i ko a ye a fo, a ko Ousainou Darboe aniŋ a dooɲoolu, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi a la palaasoo to, i ye a miira nuŋ a mu Joolaa le ti, a fo Freedom. Ɲiŋ na ministry bundaa meŋ marata bankoo la fankoo la, itelu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroo bondi de. I ko ka tambi niŋ mansakundaa la saratoolu la aniŋ i la taamandiri buloolu miŋ ye a loŋ ko i be wolu le ke kaŋ, ka a je ko coronavirus la mantooroo a be meŋ laa kaŋ moolu la baluu ɲaa kaŋ. I ko ate ɲiŋ taarikoo kono, gaasuweeloo niŋ isansoo la talaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye talaari baa ke a la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ a kuwo ɲiŋ be ko a kumaasita April karoo tili 13, 2020 saŋo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ate ɲiŋ liitari kiliŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu isansoo ti, ate ɲiŋ dalasi 40 le mu, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bondi dalasi 49.36 liitari kiliŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama dalasi 9 i ye wo le bondi a daa to, i ye a yitandi. Miŋ ye a loŋ ko wo le isansoo ti, i ko saayiŋ a daa be dalasi 43 le. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ko a daa be nuŋ dalasi 15 la, dalasi 7, i ye wo le kuntu a bala, walantuma i ye wo le talaa jee, i ye a yitandi. I ko kerosiinoo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ dalasi 13 a be saŋ na wo le la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko dalasi 41.35 a ka saŋ nuŋ wo le la, bari saayiŋ teŋ i ko dalasi 11 i ye wo le bondi jee, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa la ŋaniya seneyaa walantuma i la beteyaa ka taa ate ɲiŋ moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko wolu le ka mamma ɲiŋ bori feŋolu la, meŋ joko motoolu aniŋ wo siifaalu, ka a je ko saayiŋ teŋ kabiriŋ president kankulaaroo ke ka a fo i ɲanta ka moolu meŋ taa i la motoolu kono, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a talanteemoo ɲanta wo le taa la, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ kabiriŋ ate ɲiŋ February karoo kono 2020, Gambia la mansakundaa i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kalamuta walantuma kabiriŋ i ye a bee laa ɲoo kaŋ, keme wo keme siidulaa 25, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le bondi ate ɲiŋ isansoo la karoo la. Keme wo keme siidulaa 23, i ye wo le bondi ate ɲiŋ gaasuweeloo la karoo la. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu kerosiinoo ti, keme wo keme siidulaa 44, i ye wo le talaa jee, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ministry bundaa meŋ marata fankoo la, i I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko niŋ ministry bundaa meŋ be marariŋ ate ɲiŋ karaŋo santoolankoolu la, meŋ mu Ministry of Higher Education, Research, Science and Technology. I ko i be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be a kanku la le ko miliyoŋ 29 dalasi kodoo tombu 1, i ko wo le be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a dii la Gambia la karammuto dindiŋolu la mennu be banta la bankoo kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ miliyoŋ 12,915,800 dalasi, wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a dii la karammuto, moo meŋ be munafaŋ na wo la. A bi taa kaaɲaŋ na karammuto dindiŋ 836, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke mansakundaa la be wolu karandi kaŋ wo banta la bankoolu kaŋ, i ye a yitandi. I ko miliyoŋ 16.2 dalasi kodoo, wo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bi taa karammuto dindiŋolu le yaa miŋ ye a loŋ ko mansakundaa le be wolu deemaa kaŋ i la karaŋo la fannaa la, i ye a yitandi. I ko ɲiŋ relief package wo le tumaa ɲiŋ deemaaroo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ, a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a dii kaŋ ate ɲiŋ karammuto dindiŋolu la, mennu ye a loŋ ko mansakundaa ye wolu le faasaa puru i ye taa karaŋo la banta, aniŋ mansakundaa maŋ mennu faasaa puru i ye taa karaŋo la banta, mennu ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono saayiŋ teŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke karaŋo la santoolankoolu la, ate ɲiŋ jamaani labaŋ londoo la fannaa la, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a kuwo ɲiŋ administer le, wo le tumaa i sonta a kuwo ɲiŋ na le, wo le tumaa a kuwo ɲiŋ i ye a seewoo le, i ye a seewoo le, ka tambi niŋ ate ɲiŋ package la, wo le tumaa deemaaroo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye wo le dii i tooyaa la, ate ye miŋ ye a loŋ ko wo le mu Falli Fadera ti, a safee ate ɲiŋ press release. A fanaŋ ye a safee a la Facebook le, a ko fo mansakundaa ye a miira ntelu kuŋo muruta kooma le, wo le tumaa ntelu be muru kaŋ kooma le baŋ? A ko tooɲaa la kay talaaroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta esansoo niŋ gaasuweeloo la karoo la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko talaari baa le de, a ye a yitandi. A ko bari ɲiŋ maŋ ke komi ŋaniya seneyaa ti ka bo naŋ mansakundaa bulu ka a je ko ka baluwo sooneyandi moolu bulu, wo le tumaa ka moolu deemaa de. A ko ɲiŋ mu meŋ ti, tooɲaa mu meŋ ti, wo le mu global realities. Niŋ i naata duniyaa kono saayiŋ teŋ, esansoo aniŋ gaasuweeloo a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a daa talaata baake, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama mansakundaa mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye meŋ ke wo le review ti, a ka i la feŋolu daa jiibee baake puru ka a je ko esansoo i ka a saŋ meŋ na, wo le tumaa i ka a naafee naŋ bankoo la meŋ na, a daa ɲiŋ miŋ a be meŋ ɲaama bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ wo si tembe, a ye a yitandi. A ko tooɲaa la n ɲanta i jayi la le, a ɲiŋ kuwo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, bari a maŋ ke feeboo le ke ntelu ye de, wo le tumaa deemaaroo i ye wo le ke n ye, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ communication ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le tumaa kacaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le fo, a ka taa moolu kaŋ, bankudiŋolu kaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a ke niŋ ɲaa la, a ɲaa miŋ ye a loŋ ko a be moolu ɲaa faa la, wo le tumaa i be a tooɲaa ye tara jee, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ Gambians expect their government to communicate with them. Waatoo bee le Gambianolu ye meŋ jiki, wo le tumaa meŋ mu i la jikoo ti, wo le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i niŋ i la mansakundaa ɲanta ka kacaa le, a ye a yitandi. A ko wo ɲaama faŋ ɲiŋ matter ɲiŋ, wo le tumaa ɲiŋ decision ɲiŋ, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ tili 45, a ka talaaroo ke saayiŋ teŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tili 45, a ka naa baŋ faŋ, a ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tardeeta, a ye a yitandi. Bari a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kondanta le komi a kuwo ɲiŋ keta le. Bari a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ goodwill, wo le tumaa deemaaroo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le fo ko a bota mansakundaa bulu, a ko a ye hani de. Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ esansoo, a daa talaata baake bankoolu kaŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le be duniyaa kono, ate ɲiŋ ɲanjaa yaa. Teneŋ luŋo itelu si taa noo ate ɲiŋ sit down strike la. Niŋ a tara nuŋ ko esansoo aniŋ gaasuweeloo a mu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a daa maŋ talaa. Bari saayiŋ teŋ, kankulaaroo bota mansakundaa bulu le ka a fo i ye ɲiŋ esansoo niŋ gaasuweeloo aniŋ kerosiinoo i ye i daa talaa le. Fo ɲinnu bi jee la sit down strike la le, fo i maŋ taa ke la? Niŋ ŋa Nuwa Jaabi soto line to, ŋa a dundi kibaaroo kono. Alhamdulillah, a kamta, kunuŋ mansakundaa ye kankulaaroo ke le ka a fo ko esansoo niŋ gaasuweeloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ i ye a daa talaa baake. I ye a daa talaa baake. Anduŋ ate le silandiroolu ke le ɲiŋ waatiŋ kono ka a fo niŋ wolu daa maŋ talaa ali bi taa sit down strike la. Fo saayiŋ ali la sit down strike ɲiŋ ali be a ke la le? Yeah, a baraka baake Ibrahima. Yes, ntelu le kankulaaroo ke nuŋ, ko niŋ mansa maŋ gaasuweeloo talaa nuŋ, m bi taa nuŋ sit down strike la le, Monday. Yeah, but thank God, kunuŋ n naata kibaaroolu moyi komi gaasuweeloo daa talaa le, and plus esansoo fanaŋ. Yeah, so wo ye a tinna, still n na committee ɲiŋ be n na kuwo kisikisiroolu ke kaŋ, but n naata moolu jaamondi minnu ye a loŋ ko wolu le be n na kafoolu kono. Ka a yitandi le ko sit down strike ɲiŋ saayiŋ ŋa a baayi le foloo because of gaasuweeloo ɲiŋ daa talaa. Hani a taata miŋ na wo maŋ ke komi ntelu la ŋa miŋ futa wo to. Fo ate la jikoo be nuŋ mintoo le, ko niŋ esansoo be talaa la, wo le tumaa gaasuweeloo be talaa la, a ɲanta futa la wo le to? Yes, because gaasuweeloo be nuŋ 50, so now I expect at least ɲanta a soto $35 or even $40 faŋ, but $43 faŋ was not good. Ye, wo maŋ beteyaa? Wo maŋ beteyaa, a be talaaroo ɲaa, a be talaa, you know, but anyway, daal m be a muta la wo kaŋ in a good faith, so puru bankuŋolu ŋa ɲoo daa domandi. A kamta kabiriŋ ali ye mansakundaa kumandi, i ye danka ali la le, ka a fo ali ye ali mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ali ko ali bi taa sit down strike la, niŋ a tara nuŋ ko i maŋ talaaroo ke ɲiŋ kuwolu ɲiŋ na. Bari saayiŋ mansakundaa fele i ye a talaa, fo ali fanaŋ be danku la bankudiŋolu la kumandiroo la le, ka a fo ali ye ali ɲanta ka i foɲo paasi kuntuŋ kuntuŋo la siloo kaŋ ne? Yes, m be danku la wo la le, because wo fanaŋ kabiriŋ kunuŋ suutoo ɲiŋ kuwo fitita, m fanaŋ ŋa start le, m be ɲoo diyaamundi kaŋ wo la. Puru ŋa paasi kuntuŋ kuntuŋo ɲiŋ ŋa a talaa, plus ka paasoo ɲiŋ daa koleyandi moolu ye ŋa a talaa, because niŋ ŋa mansa kumandi puru i lafita meŋ na mansa ye a ke n ɲe, woto n ɲanta ka driverolu fanaŋ kumandi, bankudiŋolu lafita meŋ na driverolu fanaŋ ye ke bankudiŋolu. Saayiŋ niŋ a tara nuŋ ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ a tententa ka ke, wo le mu wo driverolu ɲiŋ ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ka tu paasi kuntuŋ kuntuŋo la. Saayiŋ teŋ fo atelu ye fellandi in place, wo le tumaa ali ye simpa ɲaalu taa ka a fo ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko i mu driverolu ti, saayiŋ ɲiŋ keeɲaa ke, ɲiŋ ne be i kunna too la, fo ali ye wo ke le? Komi m be Ka ɲaa ka ne, but maŋ fere foloo pour ka luwaa lamaroo. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ, niŋ mu task force le ti miŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ body soto miŋ si luwaa jidaa ka a laa drive kaŋ. Drive le ntelu dommaŋ ye n tambindi ɲaato, you understand, komi ŋa ɲiŋ na kuwo doo je miŋ ye a loŋ ko nke, because ɲiŋ bee sunta miŋ na daal, wo loŋ ko Gambia jaŋ maŋ transport union soto miŋ be looriŋ nte drive le 100% komi n lafita a la ɲaamiŋ. Fo Omar Ceesay, meŋ mu president ti Gambia Transport Union, a maŋ tara looriŋ atelu ye komi ali lafita a la ɲaamiŋ? Ibrahima Jara, kabiriŋ na first interview, ŋa wo fo i ye le, ntelu Omar Ceesay, ntelu ŋa appreciate ko ate lemu na president, but driver ntelu Gambia ɲaato, almost jaŋ, Gambia jaŋ ntelu, within Kombo jaŋ, garage miŋ maa siyaata le. But wo garage, niŋ ntelu nene maŋ taa garage miŋ nene ko n ye ko, yes, ntelu ŋa Omar Ceesay le president ye a suutee le, aniŋ ŋa a loŋ ko Omar Ceesay le mu na president. But niŋ ŋa i ɲininkaa miŋ wo miŋ na, president be Gambia Transport Union bulu, ka miŋ Omar Ceesay, ka miŋ le ko, jumaa Omar Ceesay ti. Aniŋ fanaŋ a be muŋ ne ke kaŋ ntelu ye jaŋ. So, saayiŋ kabiriŋ atelu la ɲiŋ task force miŋ ye a loŋ ko atelu ye wo londi, aniŋ ite ko ite le mu i la chairman ti. Saayiŋ teŋ bayiri ɲiŋ mu, this is your first task. A ka munta ɲiŋ ne mu ali la dookuu foloo ti kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye tambindi a ɲaata. Fo i be a kata la le ka a je ko driverolu ka naa paasoo kuntuŋ kuntuŋ? Yes, m be wo kata kuwolu ke kaŋ na, aniŋ m be a try kaŋ ne ka taa fanaŋ garage to garage, because ɲiŋ kuwo bee te diyaamu noo la radio to. Anduŋ a te diyaamu noo la WhatsApp group fanaŋ kono. But fo ŋa taa garage to niŋ driverolu faŋolu sii ŋa a tandi le ko ɲiŋ ne mu siloo ti miŋ ka miŋ ke. Aniŋ moo siloolu taa le m be ke kaŋ fanaŋ. A baraka baake Nuha, thank you so much. A baraka baake, Nuha Jabi miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ task force le miŋ ye a loŋ ko i ko driverolu ye wo le londi. A ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ naata nuŋ ko essence aniŋ gasoil daa maŋ tara i bi taa sit down strike. Bari ntelu le ye a moyi ɲoo la. A ko mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a bayita le kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye kankulaaroo ke, walantuma i ye a fo le ko itelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ essence walantuma essence niŋ gasoil keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a talaata. Naata nuŋ ko ŋa Omar Ceesay soto line to, miŋ ye a loŋ ko wo le Gambia Transport Union la president ti, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Hello, Omar, i be live King FM Radio 94.7. Hello, Jara. Yeah, i niŋ baara. Omar, a ka munta ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i ye press release doo bi jee miŋ ye a loŋ ko ite le ye a signé, ko driver doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i lafita ka taa sit down strike la, bari ali kumata i ye le, ali ko i kana a ke. Bari Omar, saayiŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wo le be fiti kaŋ, driverolu ko i ye task force miŋ ye a loŋ ko i ye wo londi i la chairman o. A ka munta i be a fo kaŋ ne ko i la president i maŋ a suutee baake, bayiri i la kata kuwolu ka taa driverolu kaŋ a maŋ wara baake. I ye a loŋ any individual be entitled for your opinion. Moo wo moo, i la miiroo moo te bayi noo la. Okay. As far as the Gambia Transport Union is concerned, we are a driver as a professional. M mu driver ti ko moo mu driver ti ɲaameŋ. Okay. Nuŋ driver la ɲantoo wo le n na ɲantoo ti. Moo mu ka a fo no moo be beteyaa la, moo te wo ke noo la. Bari ŋa a loŋ ko bii, alhamdulillah, Ala taa koolaa, we have the largest majority in the transport sector. Bari niŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ wo le diyaamuta a maŋ mee baake. Wo fanaŋ ko majority, 100 wo 100 siidulaa 80, wolu ye itelu le ɲika, walantuma wolu be itelu le bulu. Niŋ ŋa wo fo doroŋ, wo le mu van driverolu niŋ taxi driverolu be itelu le bulu, Omar. Wo jumaa le, m maŋ wo loŋ ko, because I know the transport union I have, I know Gambia. Ŋa muŋ loŋ, m register only with the laws. Nte si a fo noo, moo, nte si la radio, nte taa Gambia bee to. Fo, wala nte taa Gambia bee to. Okay. Oh, thank you. Muŋ kummaayaata wo loŋ ko, we had ko drivers from the social media platform media, WhatsApp. I ko they want to put the Serekunda drivers. Kabiriŋ ŋa a moyi, itelu le nte call, muŋ keta Nuha Jabi ti, ate le mu i la chairperson, Nuha Jabi. Ko a lafita ka n je le. Okay. Ŋa i la interview moyi domandiŋ kooma, because m maŋ taa, m be busy le, bari moolu ye a fo n ye. I ko i lafita ka n je, niŋ m bi te ko, their concern is, i lafita i ye a je ko i ye protest. As far as I am, my organization is concerned, I just advise them. I ye i yaamari. Ko, donc, luwaa saayiŋ a maŋ protest fii, ko we are in a state of emergency. You can feel like i si suwo kono. Parce que niŋ i be moo jelu to, i la strike ɲiŋ, a la impact. Positive and negative, fo i si wo fanaŋ je, because we are all Gambians. Okay. Nte maŋ naa fo ŋa ɲoo toora. What most important, we are engaged, we are talking, niŋ government be diyaamu kaŋ ne. Niŋ government be ɲoo moyi kaŋ ne. N jikita ko government will do something. Okay. Because n taata fo ŋa permanent secretary ko, fo n naa wo diyaamu, fo ŋa a moyi. They raise some concern about the police. I call IGP in front of them. Niŋ IGP diyaamuta. Okay. And many others. No, we see ko, kunuŋ ko fo n naata fo ɲoo je, kabiriŋ ŋa press release, I copy, ŋa copy send a ye, ŋa a ye ko, as of now, ali hold on, we cannot engage with the government. Omar, okay, finally, saayiŋ teŋ, esansoo niŋ gasoil daa talaata le, daa talaata. Doolu be jee i ye kodoo bondi wolu to baake. Saayiŋ teŋ, ka taa bo dalasi 9 ka taa wo siifaalu to, i ye wolu talaa baake. Saayiŋ, fo driverolu ka ke ɲaamiŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke siloo kaŋ, niŋ ŋa wo fo wo le ko i ka paasoolu le kuntuŋ kuntuŋ. Niŋ i bi taa ka lameŋ, i si a fo i ye taboo koto aniŋ wo siifaalu. siifaalu, niŋ i jiita wo to i si naa taa paasi doo taa. I la union, ali be muŋ measures barandiŋ siŋfaaɲaalu le taa kaŋ ɲiŋ kuwo to ka a je ko wo ye daŋ? Thank you, wo kummaayaata baake le. Kaatuŋ ko niŋ i ye a jiibee bii, niŋ i ko commuters, niŋ i ko client, ntelu bee lemu client ti. Ntelu bee ka duŋ tampoo kono, so niŋ ŋa ɲoo toora, m bee bataa. Ŋa muŋ what I advise driver is, we all know we are in abnormal situation. Kuwo te ke noo la tek tek, comme lafita, wo te ke noo la. Wo la ŋa government in je ka ko, the way we are working before, we cannot meet in our operation cost. Okay. But now we believe that, so we're gonna meet our operational cost. So let driver take it easy from people. Ŋa a je ko paasoo maŋ lafa, that is official. Nte ka ko paasoo maŋ lafa, a maŋ talaa, paasoo maŋ noo le. Omar, saayiŋ teŋ janniŋ m be i bula la line o to. Saayiŋ teŋ, driverolu walantuma mennu ye a loŋ ko wolu le ka motoolu borindi saatewo kono saayiŋ tentiŋ. I be muŋ ne fo la moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu lemu driverolu ti saayiŋ teŋ, walantuma ali be muŋ kata kuwolu le ke kaŋ ka a je ko ali ye one unified body soto miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la transport union kiliŋ ali ye wo soto bankoo ɲiŋ kaŋ. Ali la kata kuwolu be wo to ɲaadii? As far as the labor law is concerned, the 850 people can form a union. Okay. But who are the largest majority? The employer individual party, the government is the employer in this case. Nuŋ bii, m be Gambia muŋ kono bii. Maŋ saamoo la bii, bii m be biti muŋ kono. Ala ye wo semboo dii moo la, the Gambia la seven region bee be nanku kaŋ na le. Okay. Moo saba, moo naani si strike ke noo. But ŋa the impact is not going to be positive. I am 100% sure that. Bii, maŋ saamoo la de, but bii, m be biti muŋ kono. Moo meŋ demonstrate, state ka mandat ke jee. You cannot have the 50%, no. I said you can have 20, say 50, but you cannot even 25, you cannot have it. But bii ko maŋ saamoo la. A baraka baake Omar Ceesay. Thank you so much. A baraka. A baraka baake Omar Ceesay, miŋ ye a loŋ ko ate lemu president ti Gambia Transport Union, ate le ye a moyi ɲoo la, a ye kumoolu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo. Kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a fo nuŋ faŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a la kata kuwo mawara baake ka taa driverolu kaŋ, bari a ko moo bee la miiroo ɲiŋ a kamuta i si a fo noo le. Kibaaroo ɲiŋ na, i ko kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ye audio bondi, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a coocoo warata saatewo kono baake. Faŋ doolu bi jee, wolu ye a fo le ko Rawdatul Majalis saayiŋ i maŋ tara kaŋ kaŋ kiliŋ. N naata nuŋ ko ŋa Seex Imam Kadi Abdoulie Kanteh soto line o to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Assalamu alaikum, Seex Kadi Abdoulie Kanteh, i be live King FM Radio 94.7. Wa alaikum. Hello? Wa barakatuh. A baraka baake, i ka futa n fee programme o to ɲaameŋ. A kamuta audio doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko ite le ye a fo, walantuma a bota ite le bulu. Kabiriŋ i ye a fo nuŋ faŋ ko a kamuta arijuma luŋo, wala suŋo ti, ite naata audio doo bondi miŋ ye a loŋ ko Rawdatul Majalis ye a fo ko ite le ɲaa maŋ karoo je. Bari ko i naata a fo faŋ ko moolu si suŋ noo le. Ɲiŋ audio ɲiŋ, muŋ ne ye a tinna i ye a bondi aniŋ muŋ ne mu a la daliiloo ti? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N lafita i ye n lamoyi, moolu fanaŋ ye n lamoyi. I ye a je le audio miŋ ye a loŋ ko i ye a fo ko nte ye a bondi ka a fo ko moolu si suŋ noo le, faniyaa le mu. Faniyaa kumoo le mu, a maŋ lasili soto. A munta le ko, ntolu la Sifo Kante Moriba WhatsApp groupo. Wo n faamaa la taaliboolu niŋ a la diŋolu niŋ a la kanunteolu le be wo to, nte faŋo le wo yele. Okay. N ka karandiroo ke jee, n doomaɲolu ka karandiroo ke jee, tafsiroolu, maqamatul hariri aniŋ kuu jamaa. Ŋa a koyindi wo le ko Rawda ye karoo ɲiŋ daa, dubol dinkiraalu bee to maŋ karoo je. I ye n na kumoo moyi je? Woto wo kamma la ntolu be moolu yaamari la miŋ na noo, wo le mu sibiti luŋ suŋo ti. Biriŋ nte ŋa audio ke doroŋ, doo fanaŋ naata audio doo fayi nte taa kaŋ ka bo Senegal. Ka a yitandi ko, yoo, a dondi le, Sokoninkoolu wolu ye karoo je le. Biriŋ ŋa a je a ko ye n ne koyi, a ye n ne koyi miŋ de, kaatu nte ne maŋ nte la fo, ŋa Sokone faŋo téléphone, waatoo ntelu be Karji wala waatoo miŋ. Karji be, ŋa Sokone téléphone, dinkiraalu be, duniyaa be téléphone. Bari kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i ye karoo je sabatindi, wo le ye a tinna nte ŋa Rawda la kumoo ke n na wo dulaa to. Bari ɲiŋ ye miŋ ke tenteŋ, n muruta wo le to ka a fo, ka a koyindi moolu la ko, ntolu miŋ ye a loŋ ko wo le be ntolu bulu, wo le mu sibiti luŋ suŋo ti. Niŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo kii naŋ teŋ, a ɲanta le n niŋ a ye ɲoo moyi foloo. Parce que ntolu ye n na karaaroo ke le fo a banta, n te kuu doo muta noo la niŋ a maŋ ke sibiti luŋ suŋo ti. N be wo le koyindi la, n ko Sokone la karijewo de, niŋ a ye a tara ntolu ŋa a kalamuta le, a ye a tara n maŋ janjaŋ, walla hani a tara n janjanta le, bari ŋa a kalamuta le, duŋ n be kuwo janjandi le, n te moolu sumbaliyandi la, a tara suŋo ɲanta ke la. I ye n na kumoo moyi? Bari meŋ ye ɲiŋ janjandi tenteŋ, a maŋ a ke daliili kamma, ŋa nte la feŋ ko a kuntu le faŋ. A kuntu le, a munta niŋ i be kuŋo fo la, i be futata kuŋo dinkira, daameŋ si ke arrange. I ye a miira niŋ ŋa wo fo moolu si kaari nondi noo le. I ye wo dammaa fo. I ye n na kumoo, a ka munta le ko niŋ i taata i Alkuraanoo ko, فويل للمصلين, i ye i deyi. I ko yankankotoo niŋ halakoo be salilaalu ye, i ye i deyi. I ye a loŋ ko kuu jawoo baa le ti de. Bari a A maŋ daŋ wo to, muŋ ne laata wo kaŋ? الذين هم عن صلاتهم ساهون. Okay. الذين هم يراءون. Wo le laata a kaŋ. Bari ite ko فويل للمصلين, i danta wo to doroŋ, a munta ko i ye kuma baa le fo, niŋ moo ye i la wo kumoo janjandi, a ko kaari ko, minnu ka sali. Islamic Council, walantuma Supreme Islamic Council la kankulaaroo ka meŋ ke pour niisi suŋ ɲoo la. I ye a loŋ, nte be jaŋ ne, meŋ be safeeriŋ, meŋ be hadiisoo to, meŋ be kitaaboo to, a bee be koyiriŋ moo bee la le kew. Aduŋ moolu la ɲiŋ kuma maŋ ne, wo le ka a tinna moolu ka a miira. Supreme Islamic Council minnu bi jee, aniŋ minnu be Rawda, m bee baadiŋ, m bee moo kiliŋ, m bee teerimaa. I la président mu nte teerimaa baa ti, ko i na kumoo meŋ. Yoo, bari ko kono, diinoo, i ye a loŋ diinoo be ɲaameŋ. Ŋa a fahaamu ɲaameŋ, n ɲanta ŋa a taamandi wo ɲaama. I ye n na kumoo fahaamu le de. Okay. Yoo, moolu la ɲiŋ sumbaliyaa ɲoo la. A munta ko wo be dendiŋ miŋ na, wo i ka a fo ne اختلاف المطالع. Okay. Karoo jiibee dulaa la fatoo a be dendiŋ wo le la. Aduŋ wo fanaŋ hadiisoo soto le meŋ ye a loŋ ko a sahata. I ka a fo taabi'iyo, taabi'i wo le moo ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ kiilaa je, bari kiilaa la saayiboolu a ye wolu je le. Moo soto i ka a fo ne Kurayb. Wo Kurayb, Ummu Fadl bint al-Harith, a nene ye a ke a la haajoo doo la Sham, Muawiya yaa. Aduŋ a kere Muawiya, ate le mu misilime, dawla al-islamiya, ate le mu feŋko, ate mu amiroo ti. A taata, a bi jee, kari jee, santo filoo ye, walla kari jiibee ye a tara jee. Karoo loota jumoo suutoo. Aniŋ Muawiya niŋ moo bee sunta ɲoo la. A bi karoo labaŋ dulaa, a naata muruŋ Madina. A ye Abdullahi ibn Abbas tara jee, a niŋ wo be kacaa la. A ko a ye ko ali sunta waati jumaa le, a ye a fo a ye. A ko a ye ko saayiŋ nuŋ a be ke la ɲaadii le? A ko a ye ntolu be suŋ na le fo ŋa karoo je walla ŋa Shaaban wo le miŋ karoo ti, feŋko a dundi, sunkari kono ŋa a timmandi. A ko a ye Muawiya duŋ, a la karijewo niŋ a la suŋo a te wasa la noo la. A ko a ye hani, kiilaa ye, هكذا أمرنا الرسول. Kiilaa ye ntolu yaamari miŋ na wo le mu ko, صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. Yoo, aduŋ, moo doolu ye wo fahaamu ɲiŋ ka a fo ko, niŋ banku kiliŋ ye a je, bankoo bee ye a je kew. Bari ɲiŋ hadiisoo le ye a yitandi n na ko, daa wo daa i la karijee kuturu, i ka meŋ al-kuturu. I la mataali wo be daameŋ, wolu si karoo jiibee ɲoo la, i ye suŋ ɲoo la. Kaatu ko, ɲiŋ be ke la waatoo miŋ na, a ye a tara Muawiya, ate le mu feŋko ti, halifoo ti. Ok, Seeko Jami. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sonta Muawiya la halifaayaa. Bari ɲiŋ ko, kiilaa ko, kiilaa Rasul sallallahu alaihi wasallam, a maŋ i yaamari wo ɲaama, a ye i yaamari ɲaameŋ kono, waatoo fo a ye laa le faŋ suwo kuta le. Naata a contacté, a ko Sokone maŋ karoo je. Sokone maŋ karoo je, a ko bari, dulaa doo be jee Kawlaka, wolu ko i ye karoo je. Ok, a ka m daraji dookuwo mu waatoo le ti, waatoo meŋ tuta jaŋ a maŋ siyaa. Final question, sunkaroo kono misilimoolu ɲanta ka maa ɲaadii le, aniŋ sunkaroo la ɲiŋ tili 10 ɲiŋ muŋ ne mu a la kummaa ti? Yoo, m bi naa a fanaŋ fo le, bari n ka a fo ko, Sokone la karijewo, wo maŋ sabati le fereŋ, wo le ye a tinna, nte ŋa a koyindi moolu la, wo koyindiroo kono le mu, n na kumakaŋo ye a janjandi, ye doolu soto jee, ye doolu ye a faniyaa kaŋ. Bari Ala ka meŋ fo Alkuraanoo to ko, إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ko jawdi, ŋa yamfa ɲoo ye, ŋa ka ɲoo tiɲaa, ŋa n na suŋo ke a ɲaama, moo wo moo ye ŋaniya kendoo soto i ɲoo ye. Aduŋ m be yaamaroo meŋ fanaŋ ke la. N taata le ka taa dipiteolu je. Pour ɲiŋ kamma, yoo, ye mansakundaa, a ye décision meŋ taa, pour ɲiŋ kuuraŋo, ŋa a fahaamu baake le de. Ɲiŋ kuuraŋo mu ku tooɲaa le mu, a daa janjaŋo tariyaata baake. Bari n ye daani miŋ na dendiŋ niŋ a ye a tara ko, i ye kodoo dii jaamiŋo doolu fanaŋ na, walla jaamiŋolu bee la kewo aniŋ misiroolu, i ye fandee maa wo la. I si a je ko, i si feŋolu saŋ, i ye a londi daamiŋ bundaalu to, i ka buloolu kuu, aduŋ i si produit fanaŋ saŋ, niŋ moolu santa i ka dulaalu pompi, bari i kana jaamiŋolu soro totally, sako ɲiŋ sunkaroo kono. A baraka baake Sheikh Kadi Abdoulaye Kante, a baraka baake a ka futa n fee programme to ɲaameŋ meŋ mu Sheikh Kadi Abdoulaye Kante ti, a ka munta lot more, kuma jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a lafa ka wo le fo, bari raji dookuwo ɲiŋ mu waatoo le ti, a ka tenteŋ kibaaroo ɲiŋ na naata niŋ ko ŋa ɲiŋ ma Kinte soto line to miŋ ye a loŋ ko saayiŋ teŋ a be Angleterre bankoo le kaŋ, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa kuma kiliŋ kuma fula la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ National People's Party la kuwo la meŋ mu NPP ti. Janniŋ m be Honorable Sekou Marong soto la line to. Naata niŋ ko ɲiŋ ma Kinte, a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono ka a ɲininkaa ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ NPP la. Niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi. Hello, ɲiŋ ma Kinte, i be live King FM Radio 94.7. Hello. Yeah, i be live. Hello, salaam. Wa alaikum salam. Hello. Yeah, m be moyi kaŋ, i be live King FM Radio 94.7. A baraka baake, Jara. Good. I niŋ baara. Good. A baraka baake. Niŋ a tara nuŋ ko i ko National People's Party, NPP, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i mu baramaalu ti i kono, i la diaspora wala tuma miŋ ye a loŋ ko wolu le be tubaabuduu. NPP fo i ye chairmanoo soto diaspora le? M be foloo foloo m be n na diyaamoo fo la, m be a fo la, auzu billahi mina shaitan rajim. Auzu billahi mina shaitan rajim. Auzu billahi mina shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. M be moo bee kontoŋ na sunkaroo la, ka bo bankoo alifaa baa la, fo nte kundiŋo la, m be moo bee kontoŋ na. Diaspora kono jaŋ, niŋ i ko National People's Party, meŋ keta NPP ti, ntolu ɲiŋ tembeŋ na, palaasi maŋ tomboŋ ka dii moo la. Niŋ a maŋ ke n na Secretary General ti, meŋ mu kuŋo tiŋ kuntiyo ti, wo duŋ maŋ moo kumpa. Wo le be n ye jee. Bari ka bo wo la, ntolu de maŋ tombondiri ke, nte kundiŋo kalamutandita meŋ na, m maŋ wo kalamuta hani. A keta moo jamaa le jaahaloo ti Gambia, i ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ dali ka ke. Bayiri i ko i faamaa mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be party meŋ to wo le United Democratic Party ti. Bari i ko ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be NPP le. Muŋ na ne i niŋ i faamaa la party affiliation o ɲiŋ different? Jara, i ye a loŋ niŋ wo kumoo de, a ka m balafaa mennu ka a ɲininkaa, a ka m miiroo siyandi mennu ka a ɲininkaa, baawo niŋ a naata, wuluulaa ye miŋ ne soto ka a diŋo karandi meŋ na, wo mu wo le ti ka a karandi diinoo la. Foloo, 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 a si naa karandi kuluwo la, aniŋ tenkuŋo meŋ a be a yitandi la a ɲoŋ hadamadiŋolu niŋ jamaa kono, aniŋ society meŋ a wuluuta a kono. Niŋ a miira wo ɲanta ke kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoolu ɲanta ka wo le suu la. Niŋ a naata politikoo la, niŋ i ye a je alifaalu ka pension, pensionoo ka ke niŋ i keebaayaata, niŋ a miira i ka a tu dindiŋolu le ma. N faamaa ye right soto le, a ye a la political party soto le, nte fanaŋ ye right soto le, aduŋ nte faamaa mu Democratoo le ti. A ye a yitandi moolu la le ko, nte mu Democratoo, democracy le be keeriŋ. Aduŋ n diŋo fanaŋ lafita daameŋ support. Muŋ na moo si moo forcer fanaŋ a be daameŋ support la, a maŋ ɲaŋ na daameŋ support la? Platform o miŋ ye a loŋ ko ali ka wo le use baake. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i jalayi baake. I ko wo platform o a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali ka a use le ka keebaalu castigate wala tuma ka i jalayi, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita le? I ye a loŋ, Jara, hadamadiŋolu mennu ka ɲiŋ fo, niŋ ali ye i koroosi baake, itolu mankutoolu i ka moolu nondi wolu la. Bari niŋ i ko moolu ka keebaalu jalayi walla i ka nendiroolu faŋo ke, ali a fo i ye evidence o fintindi, i si seedeyandiroo ke a la, a ka fo mintoo le, niŋ a ka ke mintoo le. Kaatu ko itolu le mankutoo mu, i ka moolu le taa i ka i benturu itolu daajikoolu niŋ mankutu jawolu ma, itolu meŋ ka ɲiŋ kaŋ siifaa lee kaŋ. Bari jaloo ye a fo jaŋ de, jali jarabaa baa a ko, i ko forosoŋ maŋ ke meŋ ti jawoo si a lee kaŋ, bari niŋ a meeta siniŋ Ala be a bondi la i kaŋ ne. Aduŋ ɲiŋ ne be nte buloo kono, aduŋ m be jikiriŋ wo le. Muŋ na, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko atelu meŋ be diaspora. Muŋ ne ye a tinna ali ye ali la allegiance, wala tuma ali la support, ali ye a dii President Adama Barrow la, miŋ ye a loŋ ko i ko campaign o a ye a ke kumakaŋolu meŋ na a ye wolu jamfaa le? Jara, a be feeneeriŋ moolu ɲaa koto le n ko, niŋ i ko moolu ye ko, niŋ n naata m be ɲiŋ ne ke la, bari meŋ be jee duŋ, a ye ali la ɲantoo dii ali la. A ye moolu la ɲantoo dii moolu la, a ye hadamadiŋolu taa, a ye i ke kiliŋ ti. President Barrow mu kilimbaa kiliŋ ne ti Gambia, ate le kararaŋ, bendaŋo la baabulu ka Gambiyanoolu karaŋ ɲoo kaŋ, a maŋ tara fataŋ fansi ke kaŋ. A ye siyolu bee ke kiliŋ ti, a ye diinoolu bee ke kiliŋ ti, a ye Gambiya diŋolu bee ke kiliŋ ti. A maŋ naa naŋ ka naa wataaji bayoo la. Niŋ n ko wataaji bayoo meŋ mu, ka keleraŋ buloo taa ka moolu taa ka i janjandi. Woto wo leader kayira mansoo, kiina mansoo, balafaa mansoo, niŋ meŋ maŋ bula a nooma, i ye a loŋ n lafita moolu ye meŋ understand. Ntolu meŋ be jaŋ, na dindiŋyaa fulatiye le ntolu ti. Woto wallahi, ntolu te Gambiya kuyandi la ali ye. Doolu be jee, wolu be sukusukundiroo ke la ka kuma jawolu taa ka kayiroo sabatindibaliyaa Gambiya saatewo kono. Baawo itolu ye a loŋ ne niŋ janteŋ jana loŋ. Bari wallahi, moo wo moo i be kontiboo le la daajikoo la. President Barrow mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko, wo le si Gambiya samba ɲaata daa, a be a ke kaŋ ne, ntolu la seedoo be jaŋ. Janniŋ m be bula la line o to, how optimistic, ite ye muŋ jiki le soto ko NPP, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be win na Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ ka tambi niŋ President Barrow la, wala tuma ka tambi niŋ a la mansakundaa la dookuwo la miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke. Bayiri doolu faŋo bi jee, i ko niŋ a maŋ ke democracy ti, hani feŋ a maŋ wo le ke Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye wo fo, i hakiloo be soosoo la baake le, kaatuŋ ko, ɲantoo democracy faŋo kuwo bee danta wo le to. Niŋ kayiroo te keeriŋ, feŋ wo feŋ keta nafaa te a la. Bari fanaŋ m be hakiloo bulandi la. Siloolu mennu ye a loŋ ko wolu le dookuuta Gambia saatee kono. A siloo, i taata daa wo daa Gambia ka bo Kartong fo Koina. Dulaa bee le maata, development o nene maŋ soto Gambia kono, meŋ ye a loŋ ko president o be a dati la le. Tonkoŋ to tonkoŋ. A maŋ dulaa bondi noo to, a maŋ dulaa bo, a maŋ a je ko santoo to loŋ baŋ, rural area loŋ baŋ, urban area, a bee kiliŋ, a ye a bee kiliŋ ne ti, a be dookuwo la, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ ne. Bari fanaŋ, i kana ɲina ko, na baluwo la dulaa la, biriŋ Gambia ye bankoo taa, biriŋ, astagfirullah, biriŋ President Barrow ye bankoo taa, a ye Gambia taa luŋo meŋ na, feŋ te rankeesoo kono. So biriŋ ate naata, biŋ na economy be kulu ɲaadii le kono, wo fanaŋ ɲanta ke la miirali ɲaa le ti. Ɲiŋ mu final question. Fo ite lem President Adama Barrow la diaspora la adviser ti? Moolu meŋ ka a fo, n ŋa a loŋ ne ko ali maŋ i daa muta la n na, n si a fo i ye ko a baraka baake, baawo niŋ i ye a je i be a fo la adviser, tumandoo be a to itolu fanaŋ ye a mankutoo le je n na. Baawo moo, i te a laa la moo la niŋ i ye n ke moo fuuriŋo ti, niŋ i ye n ke ko moo kalantaŋo le mu n ti. Woto wo kamma la ali maŋ itolu daa muta la nte la, nte maŋ ke a la adviser ti. Bari nte mu President Barrow la muŋ ne ti jaŋ, wo leŋ ko a la tooɲaa faasaa laa. Baawo niŋ moo be tooɲaa siloo kaŋ fo i si a faasaa. Wo mu waajiboo ti, aduŋ nte be Ala la yaamaroo le fanaŋ nooma de. Kaatuŋ ko, niŋ President Barrow be jee, a be Gambiyanoolu, a ye kayiroo dii i la. Woto nte de, niŋ n be jaŋ fo n ye sela, bari n maŋ ke a la adviser ti. Bari n be jaŋ ne ka tooɲaa sabatindi, tooɲaa mu meŋ ti, nte fanaŋ ye a je ɲaameŋ, n be a fo la wo le. A baraka baake Ɲimma Kinte, thank you. Bari Jara, janniŋ i ka taa jee, ɲiŋ dulaa ka n suula baake, mennu ye a loŋ ko, komi i ka meŋ fo, ka a fo ko i ka n kele, niŋ taarambuloo la meŋ naata wuluulaa la karoo la. A fo nte te sii la n ŋa a fo ko wuluulaa te n kafoo kono, baawo biriŋ a ye nte wuluu, a ye n topatoo, a maŋ taa faŋ yitandi banta. Woto nte fanaŋ te wo ke la, bari n si a fo bondinkewolu ye ko, i si i hakkiloo tu ko ntolu leŋ saama alifaalu. I ye i miira ko saama alifaalu ka i miira ɲaameŋ, i ye mankutoo ke ko saama alifaalu be ke la ɲaameŋ. Wo mu ɲaarambuloo ɲaadii le. Kana loo ɲoo la ɲantoo kaŋ. Thank you so much. A ka raji dookuwo mu waatoo le ti, a baraka baake, a baraka baake, Ɲimma Kinte miŋ ye a loŋ ko n be a kumandi kaŋ saayiŋ teŋ Angleterre bankoo ɲiŋ ne kaŋ. Janniŋ n be finti la studio ɲiŋ kono, ate ɲiŋ kibaari labaŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ Minister of Finance ti bankoo ɲiŋ kaŋ. I ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Mohamed Manjang. Ate le faŋo ye a recommend, walantuma ate le faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a suutee, puru a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ dookuwo ɲiŋ puru walantuma a si ke Social Security and Housing Finance Corporation na, ate ɲiŋ ɲaatonkoo ti walantuma managing director ti. Bari Manjang kabiriŋ a keta ɲiŋ palaasoo to, coocoo jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko wolu le loota a nooma, kabiriŋ a la dookuulaalu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ mennu be dookuwo la, i maŋ kontaani baake a la kuwo la, faŋ i ye a tuumi nuŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko corruption aniŋ nepotism, meŋ mu baadiŋ faasaari niŋ nakariyaa, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ka nene wo ke a la dookuwo ɲiŋ kono le. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ Honorable Hamat Sanneh ti, meŋ mu nuŋ Minister of Finance ti. A loota a moo fula siŋo la le ka a je ko Mohamed Manjang a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be tu la ate ɲiŋ Social Security. Bari i ko a maŋ mee baake. Ɲiŋ waatiŋolu kono doroŋ a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye a bondi jee le ka a samba Senegal, Gambia Permanent Secretariat, ate le be ke la Executive Secretary. Ɲiŋ move ɲiŋ, a ye ɲaadii le, n naata nuŋ ko ŋa Honorable Hamat Sanneh soto line o to, ŋa a dundi kibaaroo ɲiŋ kono. Hello, Honorable, i be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A baraka baake, i kafuta n fee programme to ɲaameŋ. Aha, niŋ baara. Good. Ka taa straight to the point. Miŋ ye a loŋ ko wo le mu Mohamed Manjang ti, ko ite le moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a recommend, walantuma i lafita nuŋ puru a ye ke Social Security and Housing Finance Corporation na managing director ɲiŋ ti. Finally, i ye a move le walantuma i ye a bondi a la palaasoo ɲiŋ to le ka a samba dinkiraa doo to. Ɲiŋ taa, ɲiŋ simfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a taa, i ye a je ɲaadii le? Ɲiŋ simfaa, n miira is one of the biggest mistake ɲiŋ government be meŋ ke kaŋ. Okay. Kaatuŋ moo meŋ ye institution o bondi from a loss making, a la first year a ye a turn around ka profit of over 80 million soto. A be restructuring na, ɲiŋ financial mismanagement meŋ bee keta Jammeh la era, over 2 billion dollars ne lata, a be kuwolu bee try kaŋ ka a je régler puru pensionaalu la nafaa. Silaŋ niŋ moo ye building blocks foloo to rebuild the institution. Kaatu ɲanta sayiŋ ka loo le, i la jamaanoo ye a bee janjaŋ ne. We are doing everything, likandi kodoolu bee siphon jee. So, moo meŋ be ko Mohamed Manjang, ate is a very good professional. N jikita a la baake le, lafita a la dookuwo la, a ye a la dookuwo loŋ ne as a financial expert in his own right. Aduŋ a be a kaŋ ne a ɲaama, kuwolu ka taa ɲaamiŋ. Moo te a fo la jee ko a ye ɲiŋ ne ke meŋ maŋ ke siloo ti. So, muŋ ne a kende, i be wo bondi la jee. Somebody building the institution, meŋ ye a loŋ ko a be pensioners la kodoo safeguard la, a be a grow la. I ye naa moo doo naati jee, i ko i ka wo samba foreign service. Mohamed, niŋ i ye muŋ ne fenke foreign service? It's like putting square pegs in round holes. Foreign service maŋ ke a la field. He's a financial expert. So muŋ ne ye a ke i be wo samba la foreign service? So, okay, ɲiŋ tiɲaaroo is the same Yahya Jammeh meŋ ke ka moolu full personalize, ka moolu move, ka moolu mbayi. But ŋa a je this government be the same thing le follow. Fo Honorable, kabiriŋ i ka Mohamed Manjang, i ka a recommend for the job, fo ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, bayiri moo jamaa le bi jee i be a tuumi kaŋ ne, ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a be UDP le, wo le ye a saabu mansakundaa ye a faliŋ, which mansakundaa nana moo fo. Bari fo kabiriŋ i ka a recommend dookuwo ɲiŋ na, fo ite mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye a recommend ne because a ka UDP la support? N ko, moolu ka wo fo, wolu mu detractors le ti. Kaari be ɲiŋ ne to, kaari be ɲiŋ, mansakundaa dookuwo. Sartoolu le be laariŋ, i be i la dookuwo ke la ɲaamiŋ. I ɲanta i la dookuwo timmandi la le. I ye i la dookuwo noo, i be meŋ ke kaŋ. Itelu kiliŋ ti jee, meŋ si a fo ko Mohamed maŋ a la dookuwo noo, ko a maŋ tara a la dookuwo ke kaŋ ɲaama. Whether a be UDP or NRP or PPP or GDP, a la constitutional right le wo ti. Hani president la secretary, a be party wo party to, wo mu a la constitutional right le ti. So, niŋ ite ko i be Gambia bee bayi la because of that, it's like ŋa systemo meŋ kele ŋa a bondi. Yahya Jammeh la systemo meŋ, niŋ hani i ye yeloo dendikoo duŋ a si kamfaa la, i si i bayi. You know? Ɲiŋ fanaŋ be wo le reinstitute kaŋ Gambianolu ye. So, n ka meŋ fo doroŋ na, never again, a be fili kaŋ n bulu de. So we are sliding back ka taa Jammeh la era. Final question, janniŋ n be i bula la, Honorable. Mohamed Manjang, a la bondoo ɲiŋ na dookuu bundaa ɲiŋ to jee, bayiri i ko i ye moo doo le ke jee miŋ ye a loŋ a fanaŋ ye londoo soto le, walanŋ tuma i jikita a la le ko a si jee manage noo. Bari ite fee a la bondoo ɲiŋ a si muŋ mantooroo walanŋ tuma muŋ setback le naa fee na Social Security and Housing Finance Corporation la management ɲiŋ to? It's a very serious setback. But ɲiŋ, biriŋ a niŋ a la staff ɲoolu la fenkoo, ŋa feeroolu je le meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi, a be tilindiroo meŋ na, a be sartoo, rules meŋ, regulations meŋ landi kaŋ, wolu maŋ kontaani wo la. Ɲiŋ lafita meŋ na doroŋ, i ye i buloo dundi jee. So all pensioners, pensioner bee ɲanta i ɲaa yele la le saayiŋ. Ŋa a juubee n na kodoolu be duŋ na daameŋ. Fo ɲiŋ mansakundaa fanaŋ be a buloo taa la, a be feeroo le ke kaŋ pour ka a buloo dundi jee. Ka depansoolu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa ɲoo la. Niŋ wo te, daliila ti jee, moo meŋ be dulaa dadaa kaŋ, ŋa a ki jee, i ye naa wo bondi, woto i maŋ lafi wo dadaaroo ye continue. Final question. Honorable, mansakundaa ye isansoo walanŋ tuma gaasuweeloo daa a ye a talal. In an interview i ye a fo le nuŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, bayiri isansoo ɲiŋ walanŋ tuma tuloo daa world market kono a talaata baake. Fo i be mansakundaa tentu la le ɲiŋ siŋfaa ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa? I think it's a step in the right direction. N se jayi domandiŋ, but jiyo meŋ keta, world market price jiita ɲaameŋ. Tumandoo, moo si a fo noo ko maybe a ɲanta jii la a ye tambi ɲiŋ na. Kaatu niŋ world market a barrel taata from $50 a barrel to 25 ɲoŋ or so, almost half. So jaŋ fanaŋ ɲanta jii la, hani a maŋ futa half, bari jamaa ɲanta bo la jee le. So, meŋ mu doroŋ, i ka ɲiŋ steps meŋ taa, kiliŋ kiliŋ, i ɲanta strategy le naati la to reboot the economy. Measures, financial measures, ŋa wolu bee fo le, tax measures ɲoolu, to work with the banks ɲoolu. Bari hani feŋ, ntelu maŋ a moyi. Bankoolu bee be i la measures taa kaŋ. Doolu be i la bills ɲoolu waive kaŋ customers ɲoolu ye, electricity niŋ NAWEC. Doolu be i la taxes ɲoolu waive kaŋ. Yeah, i be funds ɲoolu create kaŋ for small, medium-sized enterprises. Bari Gambia maŋ feŋ ne je. There is no plan, no strategy, nothing. So ɲiŋ labo ko m be diboo kono doroŋ, m be moomoroo la wuloo kono, fo n si funti siloo kaŋ. A baraka baake, Honorable Ahmed Sanneh. Thank you. Thank you, thank you. A baraka baake, Honorable Ahmad Sanneh, miŋ ye a loŋ ko ate le mu nuŋ Minister of Finance, ntelu la yaamoyi ɲoo la, a ko Mohamed Manjang, a la bondoo Social Security and Housing Finance Corporation is a big setback, a ko muruŋ kooma baa lem. Ka ali jayi, ka ali tentu mennu ye a loŋ ko wolu le be nuŋ batu kaŋ ka i kumandi nuŋ line o to, meŋ joka Honorable Sekou Mara, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka ntelu soto noo la line o to saayiŋ teŋ. Bari sam, Teneŋ luŋo niŋ n muruta naŋ, Ibrahima Jarra, Lamin Sanyang, ŋa tenteŋ kibaaroo la niŋ Sekou Mara ye m buloo duŋ ɲoo bulu ka kacaa kuwo doolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la tundoo la fannaa la aniŋ NPP, walantuma moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le a be diyaamu kaŋ fannaa jamaa la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ saayiŋ teŋ. Ka a fo ali ye ko ali abaraka baake, ali ye waatoo meŋ taa ka King FM radio lamoyi 94.7, Ibrahima Jarra wo le be nuŋ kibaaroolu dii kaŋ a la. Modou Lamin Sene.